Kiambo tekeno kwena onto no nkango wa Kongo diantotela muno mwanenu muno andekino muno nkundeno muno ntekoloeno mbokelelo munankombu ya madi ya masamba manga sengenena imono kikilonda yeto makoza tumbuluela mnandinga ya Kikongo kiaku kyanga nikia kumbuta kinambudi mbuta iwawo kikilo mono madi ya nzolanga to mavovela kadi ekiaku i mbuta iwa una kikili ngizi didia kampasi foto mokene na kaka mamundi ngeto ya Kikongo ndinga kudivuila ndingeto mono madi ya Kikongo kikilo nsolanga to mapova kimoena nga kyontoni ko idinavo ya to makuza tumbuluila na ndinga ya Kikongo ingeta ngizi didia ka momu kimfuka kieto mpasi foto mokene na kaka Salabisala bina lutulanga vuvwe. Salabisala bina lutulanga vuvwe. Eaya monwe yaule. Salabisala eaya monwe yaule. Salabisala. Intwa diambu. Gizi vovela uno kia kisala bisala. Bina tutulange vuvu. Bina tubundi lange ntulu. Nzozeto makalo meto. Lekwa ya ntalu. Ya ontono sala bisala. Gizi dio vampassivo. Ya moke na yumpangizame. Ya moke na yeto. Tuakino ntete moyo. Bena umwana nkento mosi. Ovuanda nga kunti ya Fransa. Fransa ke kalanga. Ikuwa kuna ke zingi langa mvume ya ingi mpekala. Kene na kuna nti ya ina. Ikuwa kuna ke zingi langa. Ongudiani wafuanga kolo. Kolo kikilongu ongudi wafwa. Kanti, ongudi kinakakala moyo. Ongudi kikilu angolo kakala. Kazaya na uvavi lange nzimbo. Kazaya kikilu. Fete vanga mpasivo. Ya moneka ibimpata. Kazaya kikilu vanga. Ovo vava nzimbo. Munamvavi la nzimbo zani kalenda kikilu otunga njoani ya mbote. Kalenda mpe otunga efulu kiani kinabeboke langa munakimputulokezo vo pensão. Munakikongo tulenda vo vilavo njo ya ndutilu. Njo ya ndutilu. Iwa una tufite obokelela. Katuma tunga. Kamonekanga injimbu zani. Kanti oyakala diano vo sedia wa anandi. Bakala kwa ukintu wadi kanti. Muntu kikilu wa moneke nenge njimbo. Muntu kikilu wa sadidi njimbu nkento. Kanti munamkala vuanda nkento. Waiza bakama ogiela. Ongudi wamona nkento ndioyo. Waiza bakama ogiela. Kuende kutupitalu. Kimbevo kikimoneka anko kanti yani ngudi. Tanda kaka keta tanda. Nito aonto no imeno kitu kilinga muntu kikilu. Wabakama imbevo ya sono tatu. Kanti ekimbevo kikiamoneka angako. Nchuka kaka wafwa. Fuidi. Lekwa ya ni aonto no isidi. Kanti lekwa unayasa adila. Owana kutu kabasimbi kimako. Owana kutu kabatudi kaka nlemboko. Owana kutu kabatudi kaka nzunoko. Ya onto no isidi vana moko masedi yao. Owana kinavo ya onto no sembuta kwa ondio ankento waenda sompa kwani obayaka lampe basale zingu kiao. Ile kwa onto no ya salaka vana moko masi. Leka sika masedi yao. Dondo ke dondo anga. Duma ke duma anga. Munale kwa yasi semvumbi nkento wani ke diamboko. Leka sika makaka, tutakuza kwe mokovo, nani wavava kikilolufwa lwa ngodi ya ina, yani mosi ya kala. Pasivo kasala kaka, yelekwa yankento. Kedi amboko, owana mpekebe talanga mkwa nidiaka ukebe, gyuvulanga mpediaka kukadi ya nzimbu zikotanga, kuna njo ya ina ya nduti le papa nzimbu nga kwezi kwenda kebe gyuvulanga mpekao. Wawonvu wa umamungo onde ya ituinina, onsempe kakuza fwa ofuidi elle kwa mpe yani kabundi le ntulu elle kwa yani mpe kavitisila onke ntwani yani mpe osisidio weli
elle kwa yani kamonanga vo yani osala vo tadi vananthandwa tadi yani mpe ufuidi wa yele wa omwana wankento kalanga kuna France yani vo kina vo ngwili vo papa fuidi kanana voko kitutoma kalanga kweto mfinangani kwe papa kanti kina vo yise watu uta bi ngenda zika upapa kakubi kampe enchakwa ni nkutwani wele kutulwe wo ovutukidi kunavata kuna ntieto wele zika ese kanti munandua kilwa ndio kwa kuna katoma katuka kwani kuna ntiani ya France katoma lua kampe kwani kuna nti ya Congo wambote katoma lua kakwani kyambote kikilu kakala egela kumosiko kakala katata konso kwa diamboko ose ozikwa kya sabala kya kikilutidi ya lumingo lwa lutidi ikya kina kazikilo oyani mwana katoma luaka kwa niyo vimpyo wani wambote kanti ketuzeka kako keti nkya diambu dia lutidi vo keti yani kanda diase keti mona ba mwenevo ndio mwana wake zidio yeto vavatuladidi ketubaki sikaka omwana watumene luaka katatidi kutuntuko ntinu swalu kaile vutuki kuna France ntinu swalu ki ose waziki lukia kya sabala ya lumingu lyo twalutidi oyani mwana kya ya kaenda vutuluanga vo kamba ontu wa mwana ubebele ontu nikukini kamba kaenda vutuluanga muntu wele mpasivo kaziko sediandi wakaenda vutukidingi vo kamba seke kwendo ntu nikukini ekima kinikuni ontu wa mwana nkento ketuzekyo kasala gela mpe kwani kovo wayela kala maladi mantu malaria kala kayela maladi ya mamanto kuntu wo vomueno nkento kikilwa tumavangwa wandombe nitu za teza nkento ambote wakitutabakisako ketigiela kwani kwa untongi ovo ikimbevo kya vetela mpasivo oyani kakadi kakavavanako vana betelo mambu mpasivo babaka mpendambu yale kwa ina ya asisa mpe ngwao kadi ngudi au asisayo osedi au mukingolo kwa nikabaki layo kanti omuntu kikilwavwa eleko ya ina ngudi au kadi yosedi au kabasala sompana kwa okuguta kwa ukakabauta kabasompana kwa okota vovavo kuna kwa luyalu lekwa ya yawa wole nguta kwa ukakabauta kabasompana idina vungizidi kwa yeno mpangizame yeno mase mankento mawane nwaguta yeno ngudi za nkazi yeno mase manleke mase mambuta wotu no moyo tunwani na ngampe tuavana sosela ngampe waneto ketuvingi dingi kovo mpangi ame vofuidi mono wa yabake mvuilu zinaza mpangi ame leke ame vofuidi mono yabake mvuilu zinaza leke ame nkento ame vo yakaladi ame fuidi yabaka mvuilu zandi nkatu ke wauna kodifwano kini kadi vompangi ako fuidi vonleke ako fuidi yani pe una yikanda diani wana ni bena onkento mpe una voa yakala wuna owana bena wa yeto makanda kadi kibakisanga ku elle kwa tukwenda nwani nanga kutuvila kana ngavo yeto aonso no twaluti nzila kwetu tuina yeto aonso no mukalo kwetu tuina konto muntu volwe kaka vafulu kyani kivovanga vunkulu mukine ova vansala vavantaya yumukalo tuina onzambi vo mwenekala vo omadi akasidio vanampanga la kikwenda kulumukina vondo akavampanga la ngeli ongempe utakundanda
vonzambi zevo ongeyo sidio akwe kwenda kulumukina na Belgique volwaka ku Belgique wele waungikwa nikaka tunwani nanga ele kwa isisidi mvumbi tubakanga kake sintu kaka tuvavanga kai tuvavi nkovo twabaka ya ontono owana basala moko mankatu twavonda kutowana mpasivo yetu twatoma sala twavonda kuto onkento kakatu katukudidi kani kuto wana bakini bakete kemabatu tadidi kuto bafua kwao yeto nzo ya sisi mpange yetu yawe yenzo ya sisi demleke yetu yawe ontoto wao kiwetoko yetu aonto no fitila ngava vanchanta ekuma tuvondela kikilo moyo ya muntu ekuma tubebe selontu wa muntu unayowana nikafete sansa omuntu vukayela ngelawo muna diambu kutu kavovele kwa nintete diambuko kavovele kwa nintete kovo kina vopapo fuidi mama mpewafwa twabakele kwa yetu kavovele kwa ni diambuko mwana ngani kanti ontu umene mvakonda bebe swakala muntu keta toma entuke utatoma saladi yakako idina vokwa yetu tune kimoyo vongolo unaza vonzambi utakuvana kake ngolo nuana mpe wasisi lampe wana vokubaki nimpe kwa kudivondi kwa kuko kwendi mpeko mpasi vo wavae kisontu munale kwa muntu ofuidi osisidi wanani osisidi onkente osisidi yakalo osisidi atekolo yeno meso kakaluta kwenda dunzo muna ngase mazundu munale kwa inakumwenene kwa kumpasiko kadi omuntu kinake kwenda vava ngomuntu kinake vaika ngonsuka kavutuka mpimpa yeno kelukalanga vampembe kaka tuzolanga kwenda dila kembote koyoyo bisala bya onto no mono papa ame wangu o wantu kikilu bana banzaidi muno kadi munantunge ya nananga kya kala ya utukanteteko o papa ame kikilu wanguta kina baenda taye mvita kuna Kongo kuna kimpese kazaya kana tata Salabisala ise wanguta nduna ozaidi kikilufo tata dimosi kuna kimpese musingola kakala kabokelelwanga Salabisala ise wanguta omono idina vo tuindulanga Salabisala bya onto no vavancha ntangwa yai Salabisala idina vo tuyambula ngoketo kela tuyambula ovonde mioyo mya wantu tuyambula vo omuntu kikilundu na unayo luve owana benayo luve lwasalele kwa ya papao kanti nkatu nkindu kutu lwaluaka kuna luyalo nkindu olupangu lumosika kasi sidio mvumbi lufete tekwa kaka lufete bulokati lufete tekwa kembote koyoyo yetu aontono kevena tadi di sala vanantandwa tadi kodia lembi kunkumuka yetu aontono kunkumuka tukunkumuka idina vo tuyambula nge mambo mampileo tuyambula nge mambo maundoki tuyambula nge mambo mansoki tuyambula tuviluka yetu aontono wakalavu wasumba kumi wasumba kusumbidiko yetu aontono vavanchantangwa ya fitila nga kwenda tukwenda omfumu wetu volweke ovovele vo ngeyo unu katukava vantoto ame kizolele diakako okatu kidiwele idinavo mambo ngizidi mawi ilongi ngizidi diao mpasivo yavovela dio mwamundi ingeto ya kikongo tuyambule ntima myambi ya ontono Salabisala ingeta mfokwele kwame vonzambe zola odiaka bosi tukuizaka kamuna moko yankaka pasivo munavotu muna kaka endinge twa kikongo yekinkuluketo ngeye unina yevya diaku ozaidi saluki yako zolelevo madi ya masamba manga sengenena ka mwanga entangwa saluki yako vodia vya diaku kumoni wonga ko bokela soneka muna WhatsApp pasivo to amoke na twazaya we tufete diatisila enkokyo wowo yingete wawo ngembe utavavo nkento utavavo yakala ngina vava
soneka kaka kumonikwa kunsonikwa muntu zaya kana kaka kunanima muntu soneka kaka vomali ya masambe mono mpe yakala dia mingita susa mono mpe nkento mingita susa nduna kaka mbwene vo ondi yondi balendi kala mfinangani be ndenda kulu bunda kesa mono kiamvu kwa mekaka kadila ngeo watuko kulu monsondo katuko kulu nene luika nene kono vo masimbi di lule kono gine mpempa ngiame unakuna nti ya Kongo kuna zunga kya mbanza ngungu kuna Kongo dia kati yani unina yentoto wampoena utavava wantu mpasivo basala kintu adi muna ntoto aniketa teka ntoto kokanti muntu ovo wantu keta sosa bana besadila ekintu adi mpasivo ngeye ozolelevo ngindu zaku zinavo watuela mameme mako watuela nkelele watuela mabata watuela mayembe watuela ya bulu ya onto no kaka fulu kiampo ina kina vozo lelempe lekwa ya mpatanze ngo madezo mbala nguba masango konso ina kaka ngeuzo lele yani unaki kilu yentoto wampoena pasivo lwa sadila kintu adi ngeye una insatu ya sadila muna mpatanze ngo bokela mono madi ya masamba manga sengene na bosi kulutula nzila mosi pasivo lwa sadila kintu adi yompangeto una kuna zunga kya mbanza ngungu ingeta luto masala yoyo nzambi kakala yenu